Turahejeje gutanguza iki kibazo c'abana bo mu w'icenda kibaha uburenganzira kuja muri ca gice c'inyuma y'ishure shingiro. Twagitangurije mu ntara ya Cankuzo, ariko turiko turabandanya duca mu yandi mashuri. Murabona ko tugeze ngaha mu ntara ya Ruyigi. Rero abanyeshure bari bategekanijwe bangana n'81,429. Bari gukorera ikibazo mu vyo twita ama centres, kuvuga mu bibanza 907, bacungerewe n'abigisha bangana 3,306. Murumva yuko urwaruka ruriko rurakora iki kibazo atari ruke. Muri make, iki kibazo kiriko kiragenda neza cane. Turiko turaronka amakuru avuye mu ntara zitandukanye, mu makomine atandukanye, biciye muri bwa buhinga bwa none. Muri make, nta ngorane n'imwe turumva ikomeye yohungabanya iki kibazo, ariko harabaye utugorane novuga dutoyi, aho imodoka zari zijejwe gutora gutwara ibibazo zaza ziragira ingorane, ariko ako kabazo kaca gatorerwa umuti ubwo nyene kugira ngo ntihagire ikindi kibazo gihava kiba. Akandi kagorane twumvise na kagorane ko mu gisagara ca Bujumbura, aho hari abanyeshure mu misi iheze twirukanye, bari novuga bungurujwe bidaciye mu mategeko, bakoresheje impapuro za magendo. Hanyuma abagenduzi b'indero barababona, hanyuma turaheza turabirukana. Abo rero muri bo ngo hariho abaje gukora iki kibazo kandi basanzwe barirukanywe. Nico gituma twaciye tubabwira yuko abaje gukora babareka bagakora kugira ngo ikibazo ntigihave gihungabana, ariko tugashaka kumenyesha yuko amanota bazoronka azoba imfagusa, kuko dusanzwe twaramaze kubirukana. Rero ico twovuga ni ugutera intege aba bana bariko barakora iki kibazo, tubabwira yuko iki kibazo ataho gitaniye na bijya bindi bibazo bahora bakora bahawe n'abigisha babo. Kanatsinda n'iki kibazo ni ikibazo categuwe n'abigisha nyene basanzwe bazi uwo mwuga, basanzwe babigisha, basanzwe bazi izi programme. Tubatera intege rero yuko bogikora umutima uri munda kugira ngo baze baronke umwimbu ushimishije, ushobora gushimisha abavyeyi babo, eka mbere utera iteka n'igihugu cacu. Ikibazo c'uko abari mu gisata c'indimi baja mu buraro, nivyo, mu ntara zitandukanye twagiye turacamwo barakidushikirije, kandi twaragifashe nka nkama, kuko kuva mu mwaka w'ishure uheze abakurikiranye igisata, abazokurikirana muri antonge igisata c'indimi barashizwe mu buraro kuva mu mwaka uheze. Murumva rero umugambi ahubwo umaze umwaka uza waramaze kuja mu ngiro. Hanyuma ivyo vy'umwaka wa gatandatu navyo nivyo, abari abahejeje umwaka wa gatandatu barashobora kuja mu buraro, ariko n'uburaro twovuga bwigenga. Nubwo abari ishuri ya leta, tubwita uburaro bwigenga, kuko baca bariha amahera y'ishure asumba ay'abandi basanzwe bariha. Ivyuko rero abahejeje umwaka wa gatandatu boja mu ndaro bafashwe mu mugongo na leta, ivyo biracari mu nteguro, ntituraheza ngo tubishikeko, kandi n'uyu mwaka ntibizoheza ngo bitangure. Bazobandanya baja mu buraro kurya vyahora, mu vyo twita internat privé. Ivyo biri mu vyatumye mbere twishikira naho bariko barakora ico kibazo, mbere tukanagitanguza. Imbere yuko dutanguza ico kibazo rero, twabahaye n'impanuro, tubabwira nkuko nabivuze yuko ari ikibazo gisanzwe, atawo hava aja mu mageragezwa ngo ahave arabira kuri mugenzi we, canke ngo mugenzi we ahava amwereka yibaza yuko ariho yoca amenya. Ahubwo twabwiye yuko uza gufatwa aza guhanwa bimwe vy'akarorero, kugira ngo dutuze iyo ngeso mbi yuko umuntu ashaka kurya ivyo atabiri yakuya. Twabajije, murabona ko ikibazo ca mbere kiza carangiye. Mu vyo tumaze kumenya, nta urafatwa yagize bimwe twita novuga kurabira ku wundi canke kwereka uwundi. Murumva rero yuko impanuro twabahaye bariko barayubahiriza, tukabasaba yuko bobandanya bayubahiriza kugira ngo koko. Yuko umwana uwo ari wese aze kuronka amanota yakoreye. Abajejwe gucungera ikibazo bobo barakuze, basanzwe bazi n'amategeko. Nivyo, nta mwongo buri sato iba idahizwe, ariko ivyo bintu ntavyo twari tumaze iminsi twumva. Arico gituma muri arya manama tugirisha abayobozi b'indero mu ntara canke abayobozi b'indero mu makomine, twama turiko turatanga impanuro kugira ngo abaza gucungera ico kibazo koko babe arabigisha b'umutima, babe arabigisha bafise akarangamutima koko, bazi ico arico indero, badaheza ngo bafashe kugira ngo abana bibe ikibazo.